try anything and you're canceled, bro. Oh, fuck. Las películas de la masacre de Texas han tenido cierta fama desde que se estrenó la primera película en 1974, aunque eso no le impidió ser un éxito hasta ser considerada hoy una película de culto. Pero luego se estrenaron las secuelas y cada una fue peor que la anterior, y así se mantuvo esta saga hasta que llegó el año 2003, donde se estrenó el remake de la masacre de Texas, la cual en mi opinión es muy buena y le da un giro a los personajes. Y luego con la precuela salió la que para mí es la mejor película de la saga, pero con la secuela del 2013 y su precuela se fueron por un camino que no me terminó de convencer, y ahora en el 2022 salió la tercera secuela directa de la original, que debo decir es sin duda mejor que la del 2013 y todas las secuelas, pero se quedó muy por debajo de la original, el remake y la precuela. La historia tenía un buen concepto que no supieron aprovechar, aunque no es para nada lenta y todo avanza muy fluido, aunque lo que a muchos no les podría gustar son los personajes, que la mayoría solo están para hacer honor al título, y los protagonistas son insufribles, sobre todo Dante. Melody y su hermana son buenas pero no memorables, y te da igual si mueren o viven, como sucede con Melody al final de la película. Y Sally, la protagonista de la primera película, es terriblemente desperdiciada y no aporta mucho a la trama, y así como llega se deshacen de ella. Pues quisieron hacer la de Laurie Strode, no le salió, ni modos, o sea que la dejaron como traumada con lo del Leatherface, pero no lo exploran más allá. O sea, la película dura una hora y no llega a la hora y media, y la verdad no supieron aprovechar a Sally como lo hicieron con esta Laurie en Halloween y en Halloween Kills. Pero la verdad la historia sí pudo ser mejor, pero nos entregaron esto y no. Los efectos de la peli son decentes, o sea, tienen muertes, son muy gráficas, se nota que se fueron mucho por hacer muertes que impacten, pero la historia la dejaron de lado, aunque es entretenida. Las muertes son buenas. La máscara de Leatherface, esa sí me gustó, pero se sigue quedando debajo de la original. Bueno, supera un poco la original, pero se queda debajo de las del remake y la precuela, las cuales para mí son las mejores máscaras del Leatherface. Y pues tenemos muchas muertes que están bien, o sea, se recurre solo al CGI para las mutilaciones y eso, aunque también para las mutilaciones se fueron por los efectos prácticos y dejaron solo el CGI para lo más complejo. La banda sonora es lo más rescatable de esta película. Se crean muchos temas muy buenos, aunque son pocos, pasan los temas buenos, la mayoría de ellos pasan muy desapercibidos, pero es una buena banda sonora. Pues sí, en conclusión, es una mala película, pero si quieres ver algo para pasar el rato, esta película es para ustedes, o para ti, si la quieres ver, o sea, es para que la maratones o para matar el rato de un fin de semana, el domingo. Es una película dominguera, pues yo la vi un sábado, la verdad la disfruté, pero sí es una mala película. Bueno chicos, eso es todo por el video de hoy, espero les haya gustado, compartan el video, suscríbanse, comenten y activen la campanita para estar pendiente de mis próximos videos. Nos veremos en la reseña de The Batman, que la fui a ver el día jueves 3 de marzo y tengo mucho que decir de esa película. Nos veremos chicos.